بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi Jarinya mga palanggungan sing kami haram Islam. Alhamdulillah, jari kami beyaun iban sin amoy in pindua ko ini Sheikh Alim Nading, biya mga yang pawiya naka tiwaw waktu ini sa time biya mga waktu tapaot na kita niyo sumakawa mi sampai sa belum katapaot in biya ikatapaot kato niyo pasalsin sa lago bulan amoy in dumaratong kato tanyo biyaon amo na in lauta pagtawag long niya syahrut taubah wal magfirah wal idku minan nar. Amoy in bulan ipagtatawbat serta bulan amoy in malaggo in kampunan ng Allah subhanahu wa ta'ala serta mataud din ha mga ipon niya mahardikaon niya rin hapin ka jahannam. Amo na yung bulan Ramadan long ta magdaratong-datong nakatutan niyo insyaAllah ta'ala. Kita indo na kuman katon. Baya-baya long ta mga ini hapit sa lima. Pitsa lima. Imbiya mga kaya pag-isun-isunan abot sin pitsa lima yaon sin June at niya sin mahapon kumugdan si adlaw ahad magkita na kita niyo sin bulan na bang natuyad to kakitaan ning bulan waktu to na long ta in kita niyo magsahur na sin dum Isnin. yan atin niya dumisnin na na magsahur na kita sin dum pag ini adlaw sinisnin nito po Puwasan na kita. Panagnan tanag na anadlaw Bangka kitaan sila dalawa. kakitaan sila mahapon Sinahan. sila ahad na bang siya rin kakitaan lang ta na inito padukupon na to initungan bihan sin Sha'ban. Sha'ban katluan at niya dito nakita niyo adlaw sa lasa bihat din biya mga kaya pag-isunan naman jari inito katan bukon in naraak sin Allah Ta'ala sarta sin Rasul niya magkita simbulan bat amin mga Kaguruhan na. ini kaguruhan na dyan sabab inyaw lapay kita katantan sabab ibadat pa Allah Ibadat pa subhanahu Allah wa ta'ala subhanahu wa ta'ala. in amoy in makadharakan sin Allah Ta'ala yung sin Rasul niya na inya to makawaak siya makahampit siya lang ta karayawan tutungbasan din Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi ito magsama-sama kita niyo sinamuin ini humampit kita niyo sinamuin karayawan ito. Santai para sa dago-dago. Pangakan. Allah Ta'ala. Na manjari bihatuin kahalan launta ini ilin ko na amaripa ini pindo ako isay kalim nading amin sumalab salamin sa siya kato tanyo katan insyaallah palito po. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salati wa atamut taslimi ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam. So alhamdulillah mga palangguan sing kami haaramasin Allah subhanahu wa ta'ala. Amo inyan kamugayaon daw tati matay ho sarta jumadjaka programa sing kami. Muna hitukbal na mo in pagsarang sukod. Patuhan Rabbul Alamin sinamo indang tamasi-masi biwusan kita sa Allah ta'ala waktu katuan naman yutiyo. Alhamdulillah. Amo in napakaising kita riha lang ta kawayan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Himinan sin pardaakan sin Tuhan Rabbul Alamin. Sarta lang ta salam kasila sa kanyo kata na munyan doon kamugayaon. Timatayong hug sarta jumajaka kamo. Bangmayan sin Allah ta'ala kita niyo taufikan. Sarta dihilan barakat in kabuhi sin kita niyo iwan sin pangumulan. Amin insyaallah ta'ala pasampayon po kita niyo Allah ta'ala bulan mulia susunod sing kita niyo ini Insyaallah. amin long tapilay adlaw ra ko man insyaallah ta'ala makasud na kita palawman nila amin long tamosim sinibadat katuan Amo na. amin nagdara bang mga long tabi mga sakatan tuhog-tuhuban sin karayawan diara niya Amo na. so na magdulong-dulong maripajambatan sing kita niyo insyaallah ta'ala magsama-sama kita niyo kata namin humampit sinamuin long tadiara sing karayawan sin Ramadan insyaallah subhanahu Insyaallah. wa ta'ala.
So menjadi katuan biya mga long ta Na in tungod pa parkala ito, ya mga ini sumambot na isa ba ko simbiya mga kabtangan logta. At iniaon biya mga inipindahan sing kahalan tamin, biya mga pangadyan sing kita niyo. In kiyabeksahan sing kita longta amoy in maabutin waktu sing pagpangadyi biya sin waktu bihaon Yes, ini. no. Puas isa. Sumakawa susungon insyaallah taala magtagna kita dahil ha aming pizza ini limayad to at ini kumagdan adlawahad Alawahad. na in kami longta tumagna kami sinlisag lima si mahapon. Okay, so napinin waktu At ini mapinda ini waktu ta sarta mapinda ra isab ingan sin programa ta. Inihibalik ta pabiya sin kiyabeksahan sin nidal Islam. Amin day katagna na to nagukab sin biya mga ini TV station na to ini. At ini ang programa na to tartan tutuod habulan Ramadan. Amin tiyawag sin kita kablal Kablal iftar. iftar. At ini hari pa kita niyo Magbuka. buka sinamoy in pag puasa na to. Amon to. So tumagda kami ring hamin lisag lima. Uno na sa dyan biya mga kapagbisarahan na to dahil ha ini law ta kahatihan na to tungod paparkala sin agama na to insyaallah taala sampay abutan kita niyo sin waktu amo na in pagbuka yadto insyaallah taala kakitaan niyo kami rin di amoy in timilahak sinbang Insyaallah, alhamdulillah. nawang kami timilahak na rin di sinbang na misan kamo nagtataka manasal nag-uulin simbaso niyo amin atin makad na kamo At matulog gosig dal neto ka. amo natin ini waktu niya insyaallah Waktu niya, subhanahu wa ta'ala. alhamdulillah. Manjari din sa mga kaulaman ta damikian amoy in magdihil din sila pangadjian nabi ada sab siya minukto ini insyaallah taala in sila to tawakon namo dai sa bang sila luhay hawak to insyaallah taala na makakariray sab At sila. nagkakanapan ba kita katuan hindi? Bihag to ray sabin jaman niya. Amin waktu niya. At niya atungod sinamin doom puas isa na wayron program na to Hado kasi Ramadan. alokay sin Ramadan but malengkan mangaon kakitaan nyo rin doon inyan replay Replay na. Daw At ha time tagatuan na time program time. tapay na tadhamon. na Ayan. amat to insyaallah taala naman jari in mahinang sin programa ta to damin live lang ta amo na in lisag lima si mahapon Si Mahapon. Halo kay si Halo kay si Ramadan. bulan Ramadan. Alhamdulillah, inshallah. we have to insyaallah taala amo timbya mga hikapahati na mo balikan na mo pag abot sin ahad long ta ini biada simbihaon ha amin susungon ta ini ahad na karoyad to pizza lima Mag-start na kita katuan. magini kita na kita ni simbulan Oo. sa taing kami rendi na atin niya tumunggo na kami umalok Di station. di station sin amoy in lisag lima yadto insyaallah subhanahu wa ta'ala Inshallah. amoy yadto lang tain biya mga ikabaita na mo kaniyo atin niya na bangman kamuta ka mga waktu ito insyaallah taala so may ta na mo ito mapindayin namin kahalan nito sa labi-labi na mahal ka kato taniyo in hihinangon na to haruman sin bulan Ramadan in pagtarawi in pagtahajjud in mga katan lang ta in pagbasa sin Quran in pagwitir na init to katantan dilan na to waktu insyaallah taala ka waktu ato sa babin mga lecture ini naman jari tareto balikan yung mga pangadjian sing kita i-replay maabot in amoy in mga jaman lang ta biyasin namin liabayan sing kita ni insyaallah taala naman jari waktu biyayaon in dahil mga nakapin sing pangadjian na to paay na tadhabon tungod sinamoy in lang ta di babon nikah Babon nikah. jaga antara na babon nikah miabot na kita niyo maripaamoy in almad dato at samina mad dato samina Sa amin na katuan. Kasi yan. pi an nafakat Ay, atin niya kawalo. amo na in pangadjian na to tungod pa amoy in lang ta hika walo Kawalo. amo na in tungod lang taron ha amoy pagnapaka Pag napaka. at niya in pagnapaka ini amoy in long ta pag gasto sin ini family niya. Family niya. So in hisin nagdararungan sin family amo na nama. Yun ama.
tinahisiusuin doon haon pag-usahan niya na ini to kewajiban satu siya mag ini napakaamuin ahli niya. Labi-labi na to din mapatut napakahan niya. Naman jari doon na ini long tagnaantain pangadjian at tungod sin amoy napaka. Uno lang ni napakarun haon. Ta'rifuha. An napakatu hiya ma yuqaddamu min ta'amin wa kiswatin wa suknin liman wajabalah. In pagyanon lang niya nafaka, siya na in uno-uno na hitukbal. Sin amoy in magnanapaka, uno-uno na dahin ha mga kakaon, atawa pagtamong, atawa lugal hahantian sin magtiaon, iban na sin family niya katantan, hay siyo na inkiya wajiban magnapaka. At ini amoy nagdararungan si family biya. Sa babawang waktu, in mga family kaibanan, launta na ini ando kayo magmaap dakuman na amin way na ama launta. Na ina dakuman ni magdarungan sinuno. Naon waktu bihan mga anak na sa anin anak na. Anak na yung mga maggasto ha mga maas bihan. Bangin maas di na makagaus. Sibis-sibis pa kayo ka to na muna biya lang taman ng sila mo in. Bugat sila mo pag napakahan family niya. Sa mga yato katantan na tutunguran daw sin Allah subhanahu wa ta'ala yung mga ini pakaradyan kataan sabab na tiap-tiap tisulakan si manusia aw niyan parsukuan niya asal kaya susulat ka niya amura ko man lang timpaglabay narita kay nga tandang si labayan Rapon lang tayo na mong kuwan na tiyutupong-tupong tiyutupong dahil suko mo kay mo tiyutupong-tupong sa mga katatan wayroon dayan makakaasin suko wayroon biya na sin piyag kabisara na mo hindi bang suko mo misan pahisun kumawa kay mura nasi Diyan makawasing kayo. Di makasing kayo na. So pa makawaon niya, lukuson niya, kawaon pabaran niya. Adlaw kaya magganti na siya. Magganti na siya. Diyan to. Ati na makaamo rin suko mo. Makaamo rin suko. Diyan. Nangkan na in magnanapakaisab, amin kaya wajiban sila magnapaka, bang nila di pagnapaka, damik yan sukoton na sila sin nanapakahan nila yan Tuhan law akilat. So kawajiban siya? Kawajiban siya. Nabihan siya, namun natin pag-ianon na mo, insuko mo, way makakawa kay mura. Nabihan to siya. At bang beto pa na ako hita ka to, nakita ko mangkaw. Amo na siya. Sa bang insuko, siya suko na kayo mo sinallang ta'ala, inya ang tartanto kayo mo. Ay kung mahanggaw, ito masakit sing kayo. Amo na siya, tubiya siya namin kaptangan sin ambong ka alim lang tahi Hasanul Basri. May takalong na biya mga di magkasusayan. Biya wayrong kasusahan mo siya. Nanong niya, may di siya ba kumasusa? In kako da. Wala magkakawa siyo tao, kako da. Biya. Nakati ko no. Naman na ito biya si pag-ianon na mo ito. In kayo mo. Biya na makataon sila muna sa babas sa kumpuas sila muna lang ta. Magsambahan yung katuan. Allahumma la mani lima a'tayt. Wala mu'ti lima mana'ta. Ininibag tayong pahamon. Abog tayong panawin po ako talaga katuan. Masya Allah. O Tuhan ko, na wala siya makatagawang mo mamurihilan. Demikian wala isang makarihin bangutaga. At niya Allah mga kudihilan mo. Minsan pa siyang tumaga. Amo intamuron ni ilawang rejiki marika ko di makataga sila. At na mulag sa dabon ka pinrejiki sila tahutan. Kanalong niya in rejiki mo. Amin tauri na mabaya sin rejiki niya. Gaman ini maroy siya mig siya. Murul na ka na rejiki niya. Murul na ka niya. Makauna paro matungin rejeki niya. Dahil siya namin pag-iparoy niya. Mungkita mo yan. Nanyamiga ko rin diya. Dumatungin rejeki. Pag-awas pagkato niya palo kalamin inilan niya. Tuyan turito tuyan rejeki. Ang pari ka nung nagpaway na rejeki. Kaya talaga, tabi sinamon, di pa kita makatupamodo. Tabi sinamon bata-bata. Tinanakarungog siya daw, nari kapaway na rejeki. In rejeki mo, manghila kayo mo sinallahu ta'ala. Minsan pag mag-uno, makaw na yan kayo. Yaron ko no. Si bata-bata tali niya, sulayan ko kung na proven, kubang ini, batbun na di ka tangkisan ng rejeki, di ka paro yan. Pagkato niya paway ka itong yan, panakaon siya sinina niya. Kung nauto kaon na kamari, di ako lang na kumaon. Lang na kaon, baka utasan sa ka, di ba ako na kumaon. Sa maksud si bata-bata, makuwi sa rin rejeki sinallahu ta'ala. Kitaon niya, bang sopama, di siya bang siya, bang rejeki sa makatulakan niya.
Nalaw si Nina, ikaw na makauto. Di, sampay mo katuan. Nay, Nina, ini makasi anak. Diahan na pagkaon niya, nagpakain-pakain niyo, ulo, ay, nabato yung pagkaon mo lang na. Sampay di mag, bata-bata, patasing kahoy. Atas kahoy man siya, ito Nina, tunaw na makulaw na, yun yung pagkaon mo. Na nagtakad man ni Nina, katuan biyutang na yung kakaon, nabawasin na mo kahoy. Daw na bang hapdiw na nakon maugdasan, kumaon kasi kakaon ini. Naminig din Nina. Na yung bata-bata, taas na, pasal, pao yan na rijiki ka to. Proven namang biyadi in rijiki, makaon ka na minsan siya di magyan. Naman dyan siyak di na siya. Sa di na siya ka to, di na siya mig. Naon na to nakalabay, mga tao mangi. Mga kato biyaw nung mga pirate. Nakalabay, paglabay niya haraan, kita sinang kataw, on paggaon, yung bibutang na baba. Law sinabok na, na paggaon. Nalaw sinakura na yung kanila katuan, nakura si mga lawang tamundo. Law na ayaw ka mo kumasing kakaon yan. Way nyo kayo nga tating kita nini, way ron tao mala sa kato, di ako man nini. Sabing kita niyo, tao mangi. Way san mamaya indumayaw kita niyo, kapay sin tao katan, mapu na kita rin dihay ni. Ayaw ko kumaon, karna ibang man ka uno naka lason yan, malason kita ni, maktagilan yung katan. Sa lawa unta bang hisiyuin ng lason kato ini. Nalawag na. Nahapag lawakan ka to, inabok, nakahangad pataas. Paghangad pataas, kita yung bata-bata. Nalangayan to, ang bata-bata atas masing kahoy. So, ay nung napanaunta, hipakaunta ka niya, in kakaon, bibutangan na nila son. Ba't siya na malason? Nasyulangan na ka itong bata-bata, naugkaw lang na. Magkaurin mo, kapasikan na mo. Nanibaw ni bata-bata. Pag naugkaw na lang na yung kakaon nini. Bang murid kaon nun lang na, timakon na mo. Natas siya ka to, kimon sing kakaon. Napag-ig si mga ito kagayan. Dito niya na naman. Na-realize niya, bunal to. But in the jikili ka pa ako yan. May makawin ako nakaon dati. Kita ka. Umuyan to ka. Ang kanaway yan to. Ayaw kita mahanggaw. Mga panahon na kami. Sabi niya, di jikili sila talaga pumatong na mong kato. Umuyan to. Bihan. Na damit yan, inamintaw magnanapaka. Ay ko isa mag-ikot bihan. Hindi ka siya man dyan mag-ikot. Saba, pag-ikutan mo yan, tumaran mo bang ka nag-ikot. Wamayabhal, painnamayabhal, tulaan nafsi. Yung pag-ikutan niya, baran niya. Sabab maita, yung pag napaka mo, amal mo. Amal mo yan. Nabang mo yan ti pag-ikot. Sa kaulaw, lali ka mag-amal. Kasi nabaran mo, wala mo na karayawan. Biya kasi kita kagatan, hang kasungit. Hang kasungit, kakaon, kasungit mo, pasimod sin anak kasawa mo katuan na. Bilang ka na sa daka. Hang kasungit, lukma. Katuan, lukma wahid. Oo. Hiwutang sinambuk usog mon pa, isungit niya pasawan. Ato pa anak niya, mabilang sa daka. Ngayon pag yanong lukma, bukon siya namin kamuton silimay. Nalukon. Amin to gulamay rin. Gulamay rin. Tiyo na katuan. In kaulinan sinto gulamay, nga niya lukma. Lukma. Bukon namin kamuton biya. Na tiyo da ito. Sa mahal ka ito inamin bugat niya dito hadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sabat mo katon bang neri hiriliad to. Si Kewa di siya impek may kutan niya ito wala niya. Wala niya. Sabab ya sa kaula wala siya nagpuno. Wala siya nagparihil kay hadarat sallallahu ta'ala. Sabab tao amin ini aon ini gaus niya magnapaka. Ingkatan sing katukbalan niya amal niya. Amal niya to katan subhanallah. Amal niya. Nabiyan siya. Napag-uus bang mo ba bista-bistahon, inamin pagasto na ito, kung saan to kaniya? Kung kaniya. Kasi niya, naraka niya sa otak, kero kaniya sa nalautan. Jangan dul ka na sintuan. Ano sa yan? Ipalaway ko rin kayo mo, sabi ko niyan kayo mo, ikaw ha dyan duhal mo ang kanila, yung tukbal kanila. Sa ipagtukbal mo yan, aon pahihil ko kayo mo, karayawan. Katuan? Amo na. Na ati na sabat mo, impyak may kutan, hindi na waran niya. Hindi ako waran niya, waran niya. Yan to kagin. So, na isiyo ba halong niya inkuan katito no dihay ni mga palawan ha may Islam tungkol sin nafakan sabot na katuan na doon natin niya in nafaka amo na in hitokbal katuan sin tawa mun kawajiban magnafaka maun pa amo mapapasa napakahan niya dahil naman kakaon iban sin pagtamong iban sin amo ngutangan atin paghulaan amo in wajib kanya hitokbal niya maun pa amo in mapatut tukbalan. Dihay ni nasumo kita hisyu in mawajib nafakahan iban isu sab in kewajiban magnafaka. Katuan. Isu in kewajiban nafakahan demikian hisyu in mawajib
magnafaka. Magnafaka. Amin to. Mm. So diha ini mga program Islam daw na tajibun nafaka li sitati asnaf. Mawajib infag nafaka hitukbal matupa amin unum sinip ini. Unum sinip. Unum sinip. Pagkay namun katuan lang na magsadakay sa jakat, walo sinip. Walo sinip. Inini sa amun nafakahan, unum sinip. Unum sinip. Amin to kari. So sa buton ko panagnaan, mga panahon haram Islam, in kay wadan katuan, jak mo naman sumabot. Muna az-zawja ala zawjiha. In kawajiban magnafaka launta amuin bana. Nafakahan niya in asawa niya. So mawajib habana in suway siya magnafaka maun pa asawa niya. Karena in usog bilang bana sinambok babae siyan kawajiban magnafaka. Hanggang napagtawag siya long si mga Amerikano na breadwinner siya kato. Siya ay magnanafaka. Siya ay mga buhianan tungod pa anak asawa niya. Muna kawajiban siya ha asawa niya. Sawaun kanat hakikatan kalbaqiyatin fi ismati zawjiha. Aw hukman kal mutallaka talakan raj'iyan qabla inqida'i iddatiha. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam ala haqquhunna alaikum an tuhsinu ilayhinna fi kiswatihinna wa ta'amihinna. In kawajib magnapaka hawana maun pa asawa sibu da in kaaunan sin asawa yaon launta hakika pag-asawa biya dagbustang tanawag gut pa in parsupatan antara sila magtiaon launta masi pa sila nagabuo matarang in pagtiaon nila hati na yun sila haloman pa sinamul haloman niya pa in asawa niya mukun na hukutas at launta amuin haw kumanda kuman mabilang siya pa yung kawajiban magnafaka biasa pa masinamun babae kaya bubutasan niya na amun butas raj'i hati na manjari niya balikon manjari niya balikon hawala pa napupuklas in idda niya halaw man sin idda pa in babae amun bubutasan niya sa wala pa miyabot in idda mapuklas sila kawajiban in usog yan magnafaka pababay amuin kaya butasan niya at wakan iya asawa niya pamasiyon halawman niya. At ini halawm sin 2 bulan. Halawm sin 2 bulan. Halawm sin 2 bulan bukod long ta hadlaw inilaw na nabyutasan tanakaw magtuy makat na di ito makat. Halawm sin 2 bulan nan peidda ikaw ra masin magpakaon kaniya magpatamong kaniya katansin ka unahan niya hasara suway ikaw magdihil yakaw banan niya. At ini amin nakabiaksahan deng hamin paghambuok nila masi to hitokbal niya to kaki nakalubang na po kasi na munid da katon hindi na nabalikon natin narito na isa batin niya muay na mapuas ni pagnafaka niya karena yung Nabi sallallahu alaihi wasallam nagsabda law niya ala haqquhunna alaikum bukun ka lang si Nabi sallallahu alaihi wasallam in hak nila ron kanyo sing kaasawahan ni ron kanyo in hak nila atinin kawajiban kanyo suway tunay kanila antok sino ilayhinna fi kiswatihinna in suway kamo atinin magbarayaw kanila yan laway ring hamuin long ta dehilan niyo sila panamo tamungan niyo sila iwan sin pakaunon niyo sila hamuin aturan sara kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala so dihay na kato nasabot pag nafaka dahil naman hapagtamong sampay pagkakaon maun pa asawa in kawajiban amuna in bana amo yan to katuan alhamdulillah in hikaruan niya doon hay ni nasabot lang niya al mutallaqa talakan bainan ala mutalliqiha ayyam iddatiha in kanat hamilan at niya in tungod pa amoy in kiabutasan babae amin talak bain at ini pagyanong talak bain ini sa kaulawla ini do kwan na siya amoy ini butas na tuod bihan naman hari na balikan at ini wayron na pagbalik at ini pagyanong bain kubra bataon siya bain sukra at ini pagtula pag talak pagbutas doon haon at inamin mo na sa sumakawa biyeta doon haon bangin kaaunan si babae burus sumasip so bangin kaaunan si babae burus amon kiabutasan na yaon sa lugay pa nagbuburus yung babae sabab matanto yung bata-bata halong sintiyan si babae yun ini anak si namin ini namugit yan namutas
Haturan ka to na sala katwan magsupamain kay ingatan niya sa buros, hindi naman jari butasan. Nandiyan amo natin kuan, amo natin talata sunni. Salat sunni siya. Oo, bangsa pa maway uno parkala di mato. Parkala di mato. Amo to din manjali butasan. Manjali butasan. Amin siguro na to din bata-bata halaw mo sin. Halaw man na. Bihan. Sa pamaburos ng babae. But in maksud sin idda, magtakad kita na dakala yung babae buros. Ito. Nabang matanto na siya buros, munti pagyanong talak sunni. Namang supama katon supama, asawa mo, buros siya sa abo. Jari sara in butasan ko siya, buros siya sa abo. Dari situ kan, jari ito. Jari. Amo yan to, ha? Sabi na sinamo sambat mo yan to, at inayin namon idayad to, hasupaya hadjay patarang. Bangway ron da kakabibina. Be kabinan. Napagaya ito matarang na. Muna ito sunat pagyanon. Talak sunni, ingan niya. Sunni. Talak sunni. Naman jari, inya to amuin butas lang ta, di na sila man jari magbalik. Kaso makawain babae lang ta buros. Kaya wajiban ni nusog, magnapaka, doon hayan, napakahan niya inamuin asawa kaya butasan niya. Iban sinamin pagburos niya. Sabab kaya wajiban siya halam sintiyan sin ini asawa kaya butasan niya yun. Anak niya inalaw. Na kaya wajiban siya magnapakahamin bata-bata halam sintiyan yun. Sampay siya lumahil maripabawaw sin gumiin. Liqawlihi ta'ala, wa in kunna ulati hamlin faanfiqu alayhin hatta yada'na hamlahunna. Kita tahu. Nah, banglaw niya in kaaunan sinamuin babae kaya butasan, batin siya burus, na napakahinyo sila, amuin sampay sila ini hika anak nila na in bata-bata alon sintiyan nila. Mag-anak na babae. Mag-anak. Namo yan. Na ini mahaba pa sa inibis sa rahon doon na ini. Sabab yung bata-bata doon naon, masi-masipain, amuin ini babae yaon, mag-iipatanak niya. Sabab sinamun ini 2 tahun. 2 tahun pa ikuan pagparuro. Magpaduro pa. At ini bang supamay na ni bata-bata yung katon pagwa magduro da. Magduro. Dapat ka magnapaka pa siya. Magnapaka pa siya. Bilang bayad niya hamin pagpaduro. Okay. Kita tahu ya. Na alam sin 2 tahun sampai sumangpat inamuin waktu sin pagparuruin. Bihan. So masih siya naggagastuha. Correct. Ini ina sin anak niya. Bihan. Iwan na sin anak niya. So biya to katuan. At sinasalaway buros. Nanapakahan niya. Nanapakahan niya ito. Sabi niya yung anak niya. Anak. Jadi pagbuat na yung sabihan. Na ibutang ta, wairon na persupatan nila. Pasal nyuklas na ini yun, naganak na yung babae. Tungod sin namin parkala sin paghada na bata-bata, amin rata, masih ito, hindi subay man. Tapos na subay marayaw yung pagkaon sin ina. Pasubaya, namin bata-bata isang mantubihan na, makuan. Masamboy pa. Masamboy nuno niya. Sebab makakawa siya kusog katon. Ting hamin ni ina niya. Ngamin. Na ikato. So ikato mga palawan haram Islam ding mga mong kawajiban ng tanafakahan. Al-abawan atin namon 2 maas. Katon 2 maas. Wajib al-abawan ala walidi wa ala waladihima. Artinya wajib infak nafaka sin anak maun parwa maas. Artinya kewajiban nafakahan sin anak in 2 maas. Amo yan to. Sabay ta, parmasyon Allah Ta'ala wa bil walidaini ihsana. Parmasyon Allah Ta'ala iban harwa maas mo, harwa maas subay magmarayo magbuat bakti in mga anak. Nalamun din pagbuat bakti, amo na in nafakahan mo in maas mo. Hari na makakaos magnafaka. Malam na sila, ang katuan, way nakaos. Kaya wajiban in mga anak magnafaka harwa maas niya. So wajibin hukuman sin anak nafakahan 2 maas niya. Bangin 2 maas niya, way nakaya, way nakaos. Amo yan to. Walikauli Rasul sallallahu alaihi wasallam. Katuan, sabda si Nabi sallallahu alaihi wasallam, lamma su'ila an ahakkin nas bihusni suhbah. Amo in hawakto in Nabi sallallahu alaihi wasallam na asumo siya, mangisyo labi mapatot mano siya, amundahon kung maglundang panon magsumad ya Rasulullah. Isyu waha in sarayaw-rayaw mano siya, halaman sin dunya, dahon kung maglundang panon, ibang dahon kung sa abo dahinang marayaw.
Long sin Nabi sallam ummuk hina mo. Salasan katuan na katunya baita. Long sin Nabi kusog summaman pagposisyo pa ya Rasulullah. Ummuk summaman ummuk hina mo nakato sin Nabi sallam baita. Hina mo yung labi parayaw. Aman na. Ang palaw sinusog summaman hisiyo palong ya Rasulullah puas din kanina ako. Nalong si Rasulullah abu ka. Abo. Yama mo. Ikaw pati nama. Yeah. Hati niya kawajiban in kaanakan, in suwaytun sila magbuat bakti, marayong aromaas nila. Lamod din ang pagbuat bakti, amo na indirihilan, dihilan nila sin kauunahan, in maas nila. Akawi di hadunya, din naman ang pagkaong katuan, iinuman, iwan sin kataan. Pagtamong kauunahan nila di hakabuan di hadunya, ini ban in maas nila, ando, kaylo, di na makagaos, magnafaka, hagin hawaran nila. Kaya wajiban na yung kaanakan mga palanguan na haram Islam. So amo yan to wajib kabalikan na mo kaanakan in magnafaka harwama as nila. Oh. Demikian sumunod din dito hadto laung niya al-auladus sigar ala walidihim. Amo na yung mga kaanakan sibi-sibi pabihan tungod doon ha amin ama nila. Okay. Atin ama sabay sila ini magnapaka mga kaanakan nila. Bukon lang ta amin bunsakon nila na hadyabihan. Di na sila minsan magpikil bihan. Sampay mga bata-bata bihan kuan. Mailusin yonin ama ini balug-balugan. Amo sad to. So matod magjato bukon sadya amin na mga sila wala nag-aakam na sinabi ng Islam sambil lang ta amin. Sampay bangsata ka. Bangsata. Bangsata mo lang ta. Wayron baka tanong tatapik sin pag-aaral niya. Amo yan to. Wayron kabuka Allah Ta'ala dengan mga kewajiban niya. Naroon beta kato sin Allah Subhanahu wa Ta'ala warzuquhum fiha waqsuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Hati niya in mga kaanakan amin subay nila rijikian. At yung pagyan doon rijikian nila napakahan nila. Singkatan kagugunahan si mga kaanakan nila sa patamungon nila yung mga kaanakan nila. Iwan, subay nila bauton marayaw. Haaturan kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya, ingkatan, panghindo pamarayaw, subay reto, ito na si mga kaamaan nila. At tungod sin anak nila. Sa katuan, yung kaanakan, mangkumangi na, mablame din maas. Wa yaqulu, adi abiyata sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa yaqulu waladu at'imni ila ma tad'ani. Lang niya biya mga pangasubusin namin mga kaanakan. Sabab yung mga muna roon yung mga anak maglawag sa mga maas nila. Bang nila na pagkakitaan biya no, nabahi ama, nabahi ina. Binine sab kami ini. Siyo na sabi ma ini, how na sab kami ini hibutang. Biya to saan. Lawag ko. Okay, paano? Biya, how na kami pumutang. Correct ka to na. So mahal so di pangatayan sa mga bata biya turag mo sa maas. At niya isu na ba? Nagpakaon ka mo ini. Kaon na ba kami na sabi niya nga dulat na yaman. Nila. Ilaw ako na ma. Ama da. Bukon ina. Nabihan siya. Kaso na kami pamin mo. Bihad to. Nabang doon na bihad ni pamong na si mga pan. Ama, naon na kami sabihin hibin. Pakain na kami sabihan. Bihad. Na isu na magpakaon ka mo ini. Kaana siya. Habiad na dyan katuan, bang amon ama, taga kabuwa po ang bangta. Diba? Mayat maulong mga anak niya. Akong sa tulis siya magkatikan katuan po na. Makuan. Masakit. Masakit. Di siya tuon katuan. Namo yan mga katawtay manguran, kami sila. Dahil nga mga amoy mapatutlong ta, magnapaka. Amin kaya wajiban kanila napaka. Correct. So, ang pari katuan, ang pari, lang na al-khadim ala sayyidihi. Wajib day sa nafakahan in khadim ka tuan amoy law ta daraakon kaya wajiban amoy na in law ta amon boss niya master niya amo na to at ina bangaon daraakon law sin ba ato daraakon inakaw na khadim niya katong bilong tuloy maghaddam ba kanila katong service kanila at ina bangaon tao ta halaw sin ba amoy in katuan yon halaw man ta at halaw man sin community ta kung ikaw inamon lang ta bilang boss niya. Kaya wajiban, in boss niya, magnapakamon ka niya. Magkhadim, amoy mag-service ng kanya. Maghaddam ka niya. Amoy yan to. Likawlihi sallallahu alaihi wasallam, sabda sa Nabi sallallahu alaihi wasallam, lil mamluuk, ta'amuhu wa kiswatuhu bil ma'ruf. Wala yukallaf min al-amal ma la yatiq. Amoy niya, na hamang nga tungod sin mga silamon lang ta boss, ha?
amoy mga sila nagdara bata. Mm. O sila katuan, abiyo, nagdara bata. Hatungod sin mga amon tao, ron halawman niyo, nabi na may ta, amon halawman niyo, kamuin lawag ta, piyagsiservan nila, naghaddam doon kanyo, in mga tao niyo, mga bata niyo, daraakon niyo, kaya wajiban in nakura, atau kan boss niya, in napakahan niya, in tao maghaddam kanya. Day naman hakakaon, hainuman niya, bil maruf, aturan kabayan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yukallab min al-amal ma la yatiq. Dari pesa dihay ni. Mga panahon haram Islam, ini, suway to din ni payuhanta, jakantang ayaw. Sampai na binamaita, ayaw long na luwanan. Ayaw papaghinangon. Inamon bata mo, sin parkala, atau sin hinang, amon di kakausan hinang mo sin ginawabaran niya. Katuan? Amon long ta, di na pamaraan niya, bang mga magluwan, atin niya pool na, amon konting kaya niya luwanan, sa luwanan mo naman. Ina doon di manjari haram. Ibang sabay siya tabangan. So tabangan. Wa in kallabtumuhum pa'inuhum. Pa'inuhum. Manghati na sila mga aunirak na kanila. Kami din nila kausan. Tabangan niyo. Kamu taban kamu. Ang boss nila, gatuan ba yan to? Nabi adihay ni. Atin niya haram yan to gatuan. Aon yan kay wanan di na kayahon. Daraakon naman. Niya na naghungat-hungat ng taon nila. Di pahalihon sa agaman. Di papakaunon kay manan. Galitan pa. Na amo yan na mga panawang Islam ini subhanallah. Tumtumun na to, aon hadlaw akhirat, beta sinabi sallam, ang pagtaon lusong. Katuan, at ang naman muflis. Kahit ano lang sinabi, si pagtaon lusong hadarat sinallahu ta'ala. Na, abok na yung hamang nga sipat si mga lusong, amoy mga tao, at tinabiyahin ni, magpanganya apagkahin nila. So, ang in-boss, di niya napakahan, in bata niya, halauman niya, kawajiban siya magnafaka, sarta, in pagdaag niya, madang busamon, banyakaon niya, ang sa banyakaon, paluanan niya hindi na kagausan. Bisan pa isang katuan mga tricycle yaon, manguluanan naman sinbukon na capacity niya, malungsad na katuan, na manong siya pa kaya. So amo yan mga panahon haram Islam, baita sa Nabi, wala yung kalap pinaraman ila malayati, ayaw lang naluanan atau akan daakon, in tao mo, sin di nakakausan niya dahon atau hinangon, inamon ipahinang mo kaniya. Amo yan itong mga panahon Islam na, kaya wajiban ko magnafaka kanila. Amo na to. Na manjari namin kahinapusan, lang niya al-bahaimu ala malikiha. Amoy napakahan mo in mga ipatan mo. Pag anong doon naon dahil nga mga kuting ka at ano na iipat mo lang simbay mo. Amin hayop biha, ano na hayop. Tama kaming gato na. Biha, uno na. Amin iipat mo rin doon. Na inyo to katantan, subay mo yan to ayuputon. Irihil mo kanila, ina mo yung parsukuan nila. O, nasa hak nila yung gatuan? Oo, hak nila. So, nabi ita sin ini Rasul sallallahu alaihi wasallam doon na ini, dakhalat imra'atu an-nara bihirratin. Habasatha hatta matat ju'an. Fala hiya at'amatha wala arsalatha ta'kulu min khashasil ard. Nakapiasud sin Allah Ta'ala inambuk babae palam sin narka. Bihan, pasalan na dyan sin kuting. Amuin kiumbis niya bihan. Paggala siwis-siwis niya gatuan, pangatod siya. Wala niya piyaig dan na lang simbay niya. Sampay ini miyatay hapdi. Wala niya biuloy ka? Wala niya biuloy. Wala niya biuloy, piyalawag siya namin ini kaunon niya. Hati niya, tiyabulan niya lang simbay. Na, amod tulong niya. Wala hiya at'amatha, wala niya piya kaun, sarta, wala niya biuloy, wala arsalatha, ta'kulu min khashasil ard. Amin na supaya siya makalawag si makaun niya. Uno na makaun, amin nili, agin lupaan bihan. So, na maingkuting niya, makawak na siya namin makaun niya. So, nakasudnar ka katuloy babae niya? Oo. At tinaparsaban niya ang sudnar ka, pasalan na dyan siya mong kuting ang mulaw ta. Kiumbis ni halam simbay. Ang mga tatabyutakan niya mga lingko yan siya. At uno na lang ta, hinang niya. Naamay ito. Nabiya din na bang mano siya. Misanin kuting ito, hikasod na narka sinabot. Ang panapin na may takato, na nakasod sa narka. Amo na. Nabiya ito. Subhanallah. Naman jari doon na yun, mga katautay manguran. Amo ito yung mga hikaunom dahil nga mapatot na pakahan. Inya to katantan subay katunay si mga sila amoyin
ini pianghanglaan sinallahu ta'ala magnapaka Correct. Oh. dahil haalta sinallahu ta'ala ron kanila bang nila yadto hitunay mahinang nila amal ibadat pa Allah subhanahu wa Piangan ta'ala do kanila sinallahu piangan do ta'ala. sin Tuhan Rabbul Alamin kanila na bang nila yadto inhi pag-ikot in alta sinallahu ta'ala ron kanila ipasurun sila palang sinarka Pinaka-jahannam. Sa amanat sinallahu ta'ala. Amanat sinallahu ta'ala. Amanat. Wala nila tiyunay. amanat sinallahu subhanahu wa ta'ala nakita ko yan naman jari dahil mga napaka nasabot doon haon amin nung niya miqdarun nafaka alwajiba uno biya din long tabang biya timbangon inamin pagnapakabihan amin wiyajib sinallahu ta'ala subay tunay sinambok magnanapaka at tawambok dengan mga piyangandulan sinallahu ta'ala long niya kaunun nafaka ma yaljamu lihibdil haya min ta'amin salihin wa syarabin tayyibin wa libasin yaqil har wal barda wa sukna lirrahati wal istiqrar la khilafa fi wa innamal khilafu fil kathrati wal qillah law nirun haunin gantaan sinamun pagnapaka sinta o kaya panghanglaan sinallahu ta'ala magnapaka hay siu nain kaya ini tuwila sin sara kanila amin na nasabot taon min taon na yadto nakasud dito hadto katantan na doon hayaon beta doon hayni in pagnapaka amuin ganta sadya hika ini tukayad sinambuok ini niya napakahan nito hakabuhi niya amin hati niya di hikalam masim pamaranan niya dahil ha amin kakaon sa rayaw-rayaw iban iinumun na sarayaw-rayaw damikyan malano iban sintamungon hikatampan dahil hapaso iban sinagbot iban sinamin lugal hahantian bihan haamin dumayaw long tain biya mga parasahan sinamin bubutangan Comfortable sa marayo yaunin raha wal istiqrar pangyanon ini ni wayron piaga barsalahan doon na inikatan hatungod sinamin bangmanin to nasabot ito katantan amin natutunay hika kaya tunay mo haamin bukon siya long ta pagtawahon subay luxury lang si mga kaibanan ini to amin kuan hadya amoy mamarahi makainihan daw bihan amo tulong ta inamin bieta sa sinsara sarta long niya doon haon in amoy biya mga piaga barsalahan doon haon doon hatao diwan kakulang atin na biadin taod dito atin na dito nagbidda na in taod iwan sing kakulang doon ha amin gaus sin tao magnapaka atau iwan sindayaw dahil sila mong dirihilan mo kanina. Depende ito. Depende. Atin niya, bang sa pa, mainta o roon, balabi-labihan, na subay niya sa parayaw niya namin. Patupon niya. Patupon niya amin taod simbiya mga pinandul ka din sa lulong tala. Biya to sa ito. Namo yan to, natin niya, impiagbidaan na dya, doon na... Hatao di basin kulang. Hatao di basin kakulang sinamin alta ipag napaka. Bihan to bihan. Iban damikian amo na ini kamura sina minta magnanapaka. Sabab mo na inta o amin aun doon haon kamura niya. Ini to aun additional hilil sin Allah taala kaniya karayawan daysa. Bihan. Sabab nahambok din ang mga sifat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam amo na long tain siya pati kuan amo ini yaon ba kaniya long tin pati mura siya. Pati mura in Rasul sallallahu alaihi wasallam mamura ba siya? Karim. Ati niya bukon siya maikot. Labi-labi na bang hamati po Ramadan. Buklad ben lima. Buklad din 5. Namo yan tim pagyanon. Amin long niya al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla. Biha natin ni ukab sadya ilima sin Rasul sallallahu alaihi wasallam tungod sa mga parkala amoy biya mga maksud doon mga hurmat ha pagkahinya biya. Sa misal pabeto ka to magdihil siya depende ron ha kaos-kaos. Kaosan niya. Bihat to. Na amo yan hati niya bihasabi yasar al-munfiq wa isari. Doon natin niya bistahon na amin kakausan niya. Iba kasigpit. Amin hakaon niya iban sin kaway niya. Nabihat to sa to. Amang supama siya mahayang katuan na taw-taw di sa. Supaya mga kaya nagkanta taon niya. Biyan sa ito. Alam mo ni Karto kata na kama. Natin niya on siya, no? Magad siya hahalan. Haflolo siya. Hahalan siya namin tao, dimirihil. Iwan si dirihilan. Iwan si dirihilan dahil sa biyan to. Na amo ito.
Biar si mga hal katon supaya may napakahan niya yung nakabutang halam sin daira. At patupon niya sa patupon niya. Patupon niya lang na inin kawuran si halam daira. Pag supaya nakabutang din pag napakan niya to hagimba. Hagimba? Naloy sa minhal. Naman na. Napapatupon niya katon. Sa babang hagimba ini mataw din mapitas mo mga mataod. Di nakakunahan magbayad. Di na ko magbayad sin. Nampay katan bang long talon sin daira ing katan kakitaan mo tabo yon subay on ganti niya rin ang mga bayad ng tubihan. So, manaw ka to, nanik yan. Kawa-kawa umok din haway niya, magsukay. Katan ka unahan ito. So, biddain na pa ka mo, haamin kawajiban ka magnapakan niya, bang naguhula doon na daira, ilan naman, kapupo, ang talim mag-imba. Nang imbayaw, mayroon ka unahan mo. Sabab, muna biyak sa sila magsikis ang dyan lang. Nabiyan mo dyan mga kakamot bukas, biyan, panpangi-pangi nila. Nabiyan to. Na di matod pag-unahan ka to. Mag-kesi simol pa sila. Amo na to, yung mga yato. Depende na hamoin biya mga kakausan, siyempre ka napaka. Iban sinamin biya mga uno niya. Amin ano ba ini? Kamurasin. Tao. Iban di ka to, mo iba mo lang na ansilin nasa mana sila. Amo na. Butangan ni Mano siya, butangan niya. Amen. Sumuno. So, isumuno mga katotay manghuran na agam Islam, mari kita paamon lang ta bangko no waha maig. Maigin ka wajib magnafaka. Sintao kay wajiban magnafaka mon pa mo intao na nafaka niya. Sa bukod sa all the time ito wat lang tatin kay wajiban hanjak ko. Ang waktu on day sabit niya. Ang tubtuban niya. Bang miyagot in parkala habe ni hal. Minsan pag in kaunan mo tag mawajib ko magnapakan niya, bang nawot na biya na hinihantang niya, di mawajib magnapakan niya. Mabugto na yan to. Naku na yan to. Law tariha mga hal na sampot hababa ini. Yan to kagi. Ikaisa, law natuskato ala zawja ilan sajjat. Agatuan. Inasalasal, nasabot na kain na inbana, wajiban magnapakamoon paasawa niya. Kakaon, iinuman, iwansin, pagtamo. Okay. So, rihay ni, tumubtubi sa pagnafakan niya, di na siya kawajiban magnafaka at bilain asawa niya, nagmasya. Simulang pabanan niya. In panurang inahabanan niya, amuin lang taha aturan di kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Agad man? Sa bukos siulang na yung banan niya, simbanan niya, katuwakaw, tao na kita loto. Bukos mo siya, sawali ako mamaya, harap yan. Natin na tago na pagkahan din mencari sabiat. Sa perkala sa pamaon dia aksin banan niya kanya tungod pakawayaan sin Allah Taala. Kewajiban atau kewajiban ni hitunay na pawanan niya di niya hitunay. Katuan itu amo di pagtahon maksiat pawanan niya. So bang siya nagmaksiat pawanan niya, narito hadto mga panahon haram Islam mahugto na napaka sinbanan mohon paasawa. Amo yan to, ha? Aw lam tumakkin az-zawja min ad-dukhul biha. Atawa sa pama, di na mabayain babayan. Suukan sin asawa niya. Asimanan niya. In babae, di na mabaya suukan sin banan niya. Sin way runozor niya katuan. Way jor niya. Sa di babaya, law ngay naman. Biya to ka. Nampa inusog katuan ang waktu bang sa pabay mga halong baya siya. Magsakitin mo niya kato. Naman siya. Ito kagi. Kaya yung mga panaman na kapistam. Nabangin babae, di babaya. Sin makagaos siya magdihil. Hirihil niya ito. Hawos simukatin banan niya. Lamikyan. Inad to. Mahinang sa baban. Sin mabugtuin kawajib. Sin banan niya magnapakungkan niya. Idh an nafaka fi mukabili listimta'i biha. Karena daw ni pag nafaka, tungtuman yung mga panahon na kamis na mga kawayan. Hanggang inusog kewajiban magnafaka kaniyo, sabab na aunday sabya mga lantas ganti. Hanggang siya kewajiban magnafaka, in ikaw so pamakyawa niya kaw rin halaman si maas mo, yasawa niya kaw. Sabab aunday sabya mamahampit niya roon kayo mo. Sarta kewajiban siya magnafaka man kayo mo. Na, bangin parsababan sin hanggang kewajiban siya magnafaka mon kayo mo, wala mo na hinang tiyunay, mabugto na yung pagnapakakan niya. Nabiya sinento, nasapot dihay ni atin nabangdi na mamayasukan. Sin ba na niya? Mabugto, karna lang na infag napaka ini, kawajib pag napakasimba naman pausog, pababae, pasal sin lang tain siya, atin niya, makatunay siya, iban madawhat niya in amon pagpasadap sin ginawaran niya, kawurahan niya, paasawa niya.
Artinya, Katuan. ang kanay magtiyaon, akama Islam biha, Mm. amoy kaya wajiban in usog magdihil si mahar. May dasimahar. In mahar yadto, amuad to Mahalal. inamuin pangitaan sin Oo. ini tanda sin kahalal sin pagtiyaon. Simpagtiyaon. Amin man jari na usog sumuo So, oo, pati niya, oo. Pasal sin namin Correct. ini uno yaon, sin Amin mahar to, sin mahar yaw. Nabi si pagdafagagatuan. Natin naganti yan to. Amo na. Pagdafaka siya. Nabiyad to. Namang yan tuloy na ito na isang babae. Na. Ang kawajiban ni pabadan niya, damikyan, ang kawajiban sin panamon kaniya, mabugtunay sa biyasin namon ng tapag na faka. Amayan to. Na, atin niya, bangad to, atin niya, mga magbari na siya, na mabugto na katuwalin na muna fakamon kaniya. Amayan to, mga palawan na kamaisdam. Atin niya, so isang payuhan sin babae, ayaw sila imendaw na, napo napakasin ba na niya? Ada kala sa mga sa babahan kaway napakahan. Katuan? Nagayad to, nasalda, yari din mga sara, daw tabi mga atin na, makwanta rin sa Allah subhanahu wa ta'ala. So, sumunod katuan? I-open ko. Walang mataadara. Walang mataadara ka, sukitat in nafaka. Okay, ito. Ito syarat. Naalin syarat niya kata. Na, atin yan, bang, betin sinukan din ni katuan, ini naman taadara ini. Atin na bang, May nang udur. bang mahinang uzur, okay, mahinang uzur yan to. Salta mo, di na ba katuan itunay sa to? Ano mo na siya? Di na itunay ka. Atin niya hinang simbabay udur. Hinang nebi alam na reason ba katuan? Reason, beto kagi. Ano na siya? Nagmari na siya. Nagma-azor siya lang. Yan to. Na mabugto na. Matanak na ingka wajib sin pag napakasimpan na mo. Kanya. Amo yan to. In hikaruan niya. Long taron haon. Haamoyin ko ano siya ini maiging kapatot sin pag napaka. Hikaruan niya long niya. Alal mutallaqati talakan rajiyan. Idang qatat iddataha. Id binqada'i iddatiha banat minhu. Nakita ko yan. Atin niya, amoy tungod pa duwa magtiaon, long tanaon haantara nila yung pagbutas. In pagbutas yun, tumanjari maon haantara nila yung pagbalik. Sumagawa, bang maon na yung pagtala, aon na siya idda. In idda niya 2 bulan. Na bang siya napuspos na inidda yan tutubulan, hukuman niya miyugto ng parsupatan nila karwa. May nang na siya bain. Bain na. Amat to, bain sugra. Bain sugra. Bain sugra. Atin yung bain sugra, manjari yan to balikan niya, bang sa upa man napuspos na inidda, manjari niya balikan sa magdihil siya. Magdihil siya. Mahar balik. Magbalik. At ini Kawin sila magbalik. Kawin sila magbalik. Bangunan yung pag kawin ba kayo na tayo? Na, biyad. Ayan ito. Bang siya sukatan ungsod, nasumay siya ungsod. Okay. Betul yan. Bang miyuklas na inamoy. Inidda. Amo yan to. Na, So, amati pag yan. bukas sa pag napakan niya. Na, so wayron na siya pag napakan niya. Right. Bihan siya. Amo ato inamin pag yanon doon hayon. So, damik yan nilihay ka to na, ika-upat na. Ikato. على المطلق الحامل إذا وجعت حملها غير أنها إذا أرضعت ولدها وجبت لها أجرة الرضاع لقوله تعالى فإن أرضعن لكم فأتوهن أجورهن واعتمروا بينكم بمعروف. Okay. So demikian amun hunha mabugto na in kawajib magnafaka maun pa amun babae alal mutallaka al-hamil. Maun pa amuin babae kaya butasan amun buros siya. Apabila nag-anak na siya. Nasabot ta kay na atin niya inusog kaya wajiban siya magnafaka. Ha babae kaya butasan niya bangso pa maburos na magnafaka siya. Wajib na to. Amin hikarwa kain. Hikarwa kain na. Kuno siya kuno atin na tubog-tubig pagnapakan niya, bugto, bangso pa nag-anak na. Nag-anak na. Okay. So, rihay ni, mga panahon Islam, nasabot dihay ni, bangso pa maimbabae yan, laong ta, amuin, kiyabutasan, buros, pag-ubos ang panag-anak na siya, nari na, kat na yan, tinapakakalas mo niya. Biyato kagi. Ayaw hapjay sablaw si mga ulama, bangso pa malaw da inamon babae un pag anak niya po sin bata yung magduro na rin kanya. Dumurok kanya. Dumurok dong kanya buko na mon gatas. Amon artificial yan kato. Ito kagi. Dia ano ba yun? Dakangan natabo yan. Atin niya magduro daw kanina niya yung bata-bata na atin niya
masih pa siya magnafaka. Artinya bayad. Dahilan niya ito, biada bus katuan, ujra, dahilan niya inamuin babae mo kaya mutasan niya on magpaduro pa anak niya sinamun lawta bayad sin pagpaduro niya anak niya. Katuan, amoy din namun kabayaan sin Allah Subhanahu wa taala. Artinya magkontinue na pagnafaka niya. Karena sin nagpaduro rahaw niya. Anak niya. Amoy ito. Paparman sin Allah taala, fa in arda'na lakum fa'tuhunna ujurahunna wa'tamiru bainakum bima'ruf. Para sin Allah taala hatanya yung mga kaasawahan amoy kiabutasan. Amoy nagpaduro sila kanyo hatina mga kaanakan niyo katuan fa'tuhunna ujurahunna hatina dihi sila in kababayahan amon nagpaduro yan sin amon dirihilan kanila tungod sinamo in pagduro ni pagpaduro nila kaanakan niyo wa tamiru bainakum bima'ruf iwan na pagkawa day sab kamo hatinya biya mga tayma niyo sabi namon advice din kanila yang katuan bangsa pa magdeal kanila biya mga advice biya yan hatinya ang biya mga pikiran kanyo ampay karayaw pagtayma niyan bisab bangha aturan sa kamayan sin Allah Subhanahu wa taala. So amo yan itong mga panahon na kama Islam namon lang tahi ka upat na umpay katuan ni kalima iwan ni ka ay ka upat pa kaupat amin tungod pa amin dua maas alalabawain idastagnaya aw takar waladahuma bihaythu lam yakun lahu fadlun an quti yawmi id la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Artinya yung mga maas inasal-asal niya kaya wajiban sila napaka mga kaanakan nila. Sumagawa bang nila duri kakausan way gaus nila inipakaon ng mga kaanakan nila na inito wayron na tulong ta isa. So abita do na idla yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Murag kakaus-kausan nila. Bangso pa mainsumukatin mga anak yaon kabayan nila amoy ini katantan bihan sukaton na niya maas. Labi-labi na bangin mga anak bihan iban na paghula. Man yan bihan. Pagkarungukan ta na in mga kaanakan bihan. Bang kaulong nila magkakaos may tamo pa ako sa iyanak. Nari ito mahinang sin mga kaanakan na biya ito. Ato ang mga maas katuan, mga sa maas so pamabit mga diba kawajiban kita magdapag kanila. Kung supamin ka nilarayan na isab sila. Kung sila nakisablong taway roon gaus. Daw tamo dahil kaya sa wajiban. Sa pami nasabot ka na kaya wajiban yung anak mong dapat maas mga na gaus. Kami kaya nisab in maas kaya wajiban magdapaghanag sila mula pa si masangkot. Vice versa ba? Vice versa. Sa harisab sa pa masangkot ng kaanakan nila. Sa ito masin siya dayahan da. Matawad alta. Pag sinanak niya sa biyaon, biya nagpos ako hindi makainihan minsan din naman legit niya hanak asawa niya atau pamaran niya. So wala na si kaya wajib ang katuan kung napakaparumaas niya. Bagdayahanin ba maas niya? At ini amin bukod na kakunahan tabangon ba? Tabangon, correct. Ara po mo siya mamaya dimihil ununo na kakausan iwan naman lang ta. Karidaan niya, ibarat niya po Allah Ta'ala. Amen to. Ini ikay napusan. Ikay napusan, alalaulad, iza balagad dakar, أو تزوجت البنت ويستثنى من ذلك ما إذا بلغ الذكر مزمنا أو مجنونا فإن نفقة الوالد عليه تستمر له. Okay. Ini perkara ini mundang takut no mabugto ipagnafaka. Okay. Mabugto ipagnafaka doon hakaanakan apabila mabot na in pangumulan si bata-bata atin niya sumangpot na usog. Artinya usog na siya. Artinya sumangpot na siya. Suwol na makata suwol na. Iban makabananin. Suwol na. Atawa, mabugto ray sabi namon natin kawajib magnafakasi namon maas mon pa anak babae bang siya makabanan. Kung siya makabanan Sabang sa katuan napos ng kawajiban. Sa tungkol si babae katuan, tungkol si babae, misan pa so pa masaway pa nakabana, ay way sangpot na yung pangumulan niya, bangay pabanan niya. Ngaroon na halaw man. Doon halaw man si maas, napakahan. Sa inusog, mang siya si mangpot na, maingat na siya mga huwasing balan-balan niya, at niya biya mabugto na siya kawajib katuan, Okay. Na atin niya, lang ta, giwa dihay ni katuan, na hukuman dihay ni, lang ta amuin apabila simubol ni bata-bata usog ini sumakawa biya nagbusaon kulang-kulang sinakal niya
biya mga wayak kagatuan lupang-lupang siya sa kabus-kabus amon di mingat manglawag kabuhianan di mingat magusasin baran-baran niya atin na minsan pingkaon na sangput na mangwayak kasi batabatan kay wajiban dain maasmad nafaka kaniya amay to kari karena in pag nafaka fa inna nafaqatal walid alayhi tastamiru law na in pag nafaka sinamon dua maas sin maas mon kaniya amon anak law tamisan subol na siya sa daragos way akkar di mingat mga buyanan masira kay wajiban in maas magnafaka kaniya law ta sa lugay nakakauspay naman maas bangin anak na yaw misampay samsangput na yung pangumulan bang long tarip mga mingat mga buyanan o sandot ka tam bata biyayad to na ined to atin niya masira magnafaka kay maas niya rapon bang siya law tatakaakan ang pasimamput na bugto na yung pagnafaka kaniya namikyan yung babaisab mang siya makawanan na demikian bananya na yung magnafaka kaniya way na kawajib doon ha maas niya Wallahu alam na manjariaon dihay ni mga panghimati ka to tandihan ini tungod pa parkala amin kay pagbisarahan na to ini ray nga panagnaan kain na lawn niya yajibu alal muslim an yasal rahima wa hum qarabatuhu min jihati abihi wa ummi hati niya kaya wajiban in tiap-tiap tisulakan din ang mga Muslim amin subpatun niya ini piag unuhan nila pagturunan nila bihan dahin naman yan parsupatan nila rin ina niya iban sin ama niya iban sin niya tinya kampung sin ina niya iban sin ama niya suway niya subpatun wa man ihtaja ila ta'amin aw kiswatin aw suknin at amahu aw kasahu aw askana Hati niya isiyuso yung kampung mo bihan dahin kan ina mo dahin kan ama mo ang pakaw makakaus day sab ang pa sila magkahunahan lawn ta ini kakaon atawa ini lawn ta pagtamong atawa paghulaan ang pakaw makakaus kanila limhil sim pagkaon sim pagtamong sim paghulaan yaon na ikaw kaya wajiban kawihan id ka na li ladayhi padlun min malihi wa liyabtadi bil akrab pal akrab ati niya inamun hinangon niya paunahon niya masuok maun kaniya deng ha amin malayo at paunahon naon deng ha mga bihan ini kuan in namin pagsuok nila aun hikatawang nila na inya tukyok pipi nila sa madtubihan atong simbihan to kampung amin aun hikakaus nila ipanabang uno-uno na yung gaus bihan deng naman ha amoy in laung tapanghati niya at tawarin ha alta niya at tawa uno-uno na amin hikatabang niya tungod paparkala sing kampung na inito kiyukwan nila ini giyarantakan nila aun deng ha mga kuan so pamabiya aun biya mga kaingatan niya laung ta amin biya mga ibutang tabi mga doktor yaon na aun bihi nangan nila biya mga gantaan madtubiha bang ini madtukan nila mga tawang bihan magkakunan tatabangan so pa magpa ini kita bihan kitaon nila min kahalan bang amin masuok tod bihan na malagbo-lagbo yung tatabangan nila inamin biya malayo-layo yato bihan na kati niya magkuhan ba siya darajaton nila inamin tungod siya namin pagtabang ito na yung mga ito habok ito rin ang mga aturan kaya hindi kato sinama sabab lang niya ito ni al-akrab pal-akrab in labi masuok na atin niya in tatabangan makuan-kuan isab din sinamin so tumag na kita katon ha masok-sok masok ko pag sa tawang tanin niya tumaton na isab kita pamuin sumunod na isab kaniya amo yan to sabi beta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam lang niya yadul mu'ti al-ulya wa abda'u biman ta'ul tagnaan dito pa amuin hatin labi aula labi masuok maun kaniya biya namin lang niya ummaka wa aba wa ukhtaka wa akha thumma adnahu pa adna nabihat to atin niya magsuno-suno unto biya ito rin ang mga aturan nindo kato sin agama habang sila amin makakaus ini dimihil si mga tatabangan nito labi-labi na magkampung sabab labi aula namin magkampung bihan amin asal-asal nagkakasilasa di man jadi bugtoonin parsupatan ito amusad na ang paroon
Diha ini inimtana'a tabihat sa katuan. Inimtana'a malikul hayawan min it'amin bahaimihi bi'a alayhi wa dhubihat aw dhubihat li'an la tu'adzab bil ju' wa ta'dhibuha muharram bi qawli sallallahu alaihi wasallam dakhat imra'atun nara fi hirratin asabatha hatta matat ju'an fala hiya at'amatha wala hiya arsalatha ta'kulu min khashashil ard. Dihay di mga palawon na may sambalay panghimati ini ka to pagpahati supaya kita dibe mga makalong ta makapaham iban makasayo rayaw ha. Dihay ni apabila inamun tagda po sinamon hayop sa pamon hayop iipat niya katawan lauman niya siya tagda po di niya napagpakaunon katawan di niya pagpakaunon inamon hayop iipat niya yan lang sinsara mas maningkat ba marayo palaw na hirarang niya na ato sumbayon niya na bang di niya na pagkaunon di niya na painumun di niya na napakahalin na mong hayop pa mo ni ipat niya mas marayo pa hirarang niya na ataw kan sumbayon niya na Maita, li'alla tu'addab bil ju'. Supaya di mabinsana in hayop sinamuin lang taputasan hapdiun. Dahil sindi niya napakaunon hapdiun na. Maningkat, masumbayon niya natawirakan niya nakari. Bang nahirakan, maipatsing ka iwan na natin mapakaon. At awang niya siyumbay na makaon naman isa. Dahil sinamun daw tabuhi siya sa piyapanis mo isabi ko makaunon. Amo yan to ha. Na karena lang sin mga ulama, wa ta'dhibuha muharram in pagdir mo kaminsanaan hayop in yan hiyaram sila Allah Ta'ala biala simbayta sa Nabi sallallahu alaihi wasallam at sa kisah niya mong babae nagkasudlong na yung babae pa pinarka jahannam karena sinamuin lang ta kuting amuin kiwan niya ano man katuan biala lang ta likom po niya rin kiumbis niya ato hiyukutan niya Jinil niya ba yung katuan? Kiumbis niya yung kuting, sampay niya tay hapdi, wala niya piyuklasan, wala niya biyutawanan, amon lang tamang na biyukluin niya na makapanglagdaman sing kakaon makaon niya, sampay rin utasan, na niya tay yung kuting barasing kiumbis niya, amon ni menang parsababan, kaya sud sinamok babay papinal ka dyan na mo niya billah. Kana amo yan to. In mga inikatan, aon din ang mga biya kisah sinambok tao mantubihan aon unta niya na in siya tubi mga pang mo kita biya siya din magkaunahan na unta sampai kalupahan niya na namin tungod paparkala kagunahan ni sinunta doon kani atin niya kuwan ba siya katuan kaunin siya namang interest niya na sampai nagsumbongin unta yan to Rasul sallallahu alaihi wasallam pagkita sin Rasul nagtatangi sinunta napagasubo niya, kuha nito lang niya, may tako nagtangis. Na hindi ako pagpakaunon lang niya, amin, tagipatan ka ako. Naman, ito tawag sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, intag na po sinunta. Katoy ko no. Nahamin, bihinin kahalan, ayaw pa ka, lang ta, amin ikaw na yung tagipatan. Misan bukon ikaw, bang aon ini doon hayop makasuok paway mo ang pagantaon kakaon hika hulmat mo biha pagkaunon mo hulmaton mo sab na bibutang tabi ang mga kuting ini na yung kuting ini kamamuhan kakaon nila namin ibibugit na singgita na may tamuri ka pang hulmat magtupa amin magkakunahan ka ni magtubiha na pag-awas besi namin yan to isa magkakunahan siya sinamin amin kusog iban ini long ta amin tatalangan sinambok ini hayop magtubihan besi maunta yan. Pagkabos kawaon mo na hadyang kusog na bihan, pabaran mo, inamin kusog na ito, di mo isabi balik ka ni. Dahil kakakaon iba ni inomon. Ito di manjari ito. Sabi niya, ito ay kaadilan sinambok mano siya. So nakabis na rin untak at wala na nakabis na rin. Hambok din ang mga mujizat sinrasul. Nabihan niya. Nabihan mo, untak na. Inito malagwa, ito pamintang ang katuan. Mga katotoy mahuran, tungod sinamin parkala law takiris sa ng kained to insyaallah taala in programa na to aon pindahan niya waktu sin bulan Ramadan ini insyaallah subhanahu wa taala magbingkit na po amin kabiaksan mag programa kita niyo magtagna sila isang lima si mahapon tumagna kita niyo insyaallah taala hapit sa lima si bulan insyaallah at ini adlaw ahad biada sinamin adlaw ini nabukon na amin habiya sin jaman ini correct dan sumakawa in kita niyo tumagna na kita niyo roon ha
amoy Kabel iftar. nakabla iftar misan pa wayron pa paguno sabab magtagna na magkita bulan ha amin mahapon sin pizza 5 insyaallah subhanahu wa taala kaluray sabdeng ha mga kauruhan makakariray sa blimingkod kato taniubihan aun kapag bisar-bisarade di insyaallah taala na mura-murahan yung mga yadto kaya tukbal na mo kaniyo amoy makarihil kapaidahan kato taniyo insyaallah subhanahu wa taala ay bandeng nga mga nagkasabot na mo yadto kalo mapatudyo na to in kahalan na to maun pa amin kaamuan pangindo kato sinakama insyaallah subhanahu wa taala na in programa na to tumugtog na riha waktu ini insyaallah ikari ko pa ini pindo ako ini isay kalim na ding in longta kapatot na misa rihaon sarta siya na magkatansin pangadyan ito waktu ini insyaallah palitapat. So alhamdulillah mga panangwan sing kamiyakang Islam, biya na sin sambat sin ko kalasahan katuan Zakaria Muhammad amoy indang ta timugtog na ina waktu sing kami riha amoy waktu ini lang ta sambat natin mapilin programa na bulan Ramadan karena lang ta bulan Ramadan ang duka ing biya bus aturan sin program tariha ini duka ina isam na asal kami lang ta nagbabanda kato yung katan si narakala na magpayong tsaka sila katuan na pagkakitaan na insyaallah ta'ala natin napindah huntay na muna lang na program sing kita niyo dito na kabel iftar in pangadjian insyaallah ta'ala masira kung hindi pangadjian ta insyaallah ayo tsaka mo magpatilaw labon magukam sin namon lang ta channel ini ni Daud Islam TV insyaallah subhanahu wa ta'ala yan dain kaguruhan sing kita niyo siganti yan magsud mereka to insyaallah amoin lang ta iban-iban sing kami ren di mingkod di tumaod tungod na magpasampay sin panghindo sin agama sin Allah subhanahu wa ta'ala. So manjari mga panahon na kami Islam pagpatuntong sing kami pagkain Ramadan pilay adlaw ra kuman dumatum na muna habiyaon pahadja asal na kita mag-program sin mga hihinangunta katuan tiap-tiap ang katuring kato niyo insyaallah mga on dapat naghihinang kita asal katuan sin program unta harum unihinangunta sin doon in waktu pagbabasa ko Quran, in pagtatahajjud, pagtatarawih, kataan sing kakahinang, amo in ikadawhat no sing karayawan, sarta amon na hasun na isab. Amon iato aturan siya asin Allah subhanahu wa ta'ala. Mga dapat asal biya na haon, naginang sa kita sin mga mundang schedule ta. Tungkol pag-ibadat po Allah subhanahu wa ta'ala bulan Ramadan, sabab karna na mampit kita sing karayawan. Sebab na paksa dah kulasan hakatin o katanan papautong sinang talang Ramadan karena di hainin ibadat amun lang ta di masay po ang karayawan subhanallah tupot Allah ta'ala makaingat labi luwa bangkugla na halitul qadar agatuan lang ta jajak patanda kulasin umat si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na alhamdulillah amoyad to ini ka patungtong sing kami murah-murahan in lang ta pangadjian ketupol sing kami hay doon lang mayan laut ta kaya pahaman na ito marayaw sarta biya mahinang na ito pamintangan pangadjian matakadam amuyin laut ta magbariwak ka sa kato nyo katan mga barkala na hinang na ito wala na kaamo at tawakan bias na sa bosing katuan kain na amuyin kaya wajiban magnafaka amun di siya magtunay sin namun laut ta kawajiban niya tungod pa amun taon na napakahan niya sa batik katuan kain na nabukon da impag maikutan niya siwang isyo pag nakita na ginawa para niya siya yung blame on sinallahu ta'ala dan sinallahu ta'ala so yan to hanggang na muna topikin ini supaya yang kita niyo makahali, makaanib sabi para iman di siya mabaya be-blame on sinallahu ta'ala hadal akhirat sa himinang kita sindakan sinallahu ta'ala kadal kakaus-kausan ta iwan ka ikhlas patuhan Rabbul Alamin murah-murahan mga palawang na kami Islam mamaid na kami hadapan kasilasa wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.